Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirberzî. Dersa ma no hewte devam kena. Reyna panc çekuyê ma estê. Ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Goşt. Meat. Dare. Tree. Nîjadperestî. Racism. Pêkewtiş. Clash. Goş. Ear. Nika ma nê panc çekuyan mîyanê cumleyan de bivînê. Çekuya ma ya verêne goşt. Ma biewnê. Mi werdişê goştî ra fek vera da. Îngilizkî. I've given up eating meat. Çekuya ma ya dideyine dare. Ma biewnê. Kapîtalîzm dara ke sîya ci nêroşîyena birneno. Îngilizkî. Capitalism cuts down the tree whose shade cannot be sold. Çekuya ma ya hîrêyine nîjadperestî. Ma biewnê. Nîjadperestî rewşêka patolojîk a. Îngilizkî. Racism is a pathological condition. Çekuya ma ya çarînî pêkewtiş. Ma biewnê. Pêkewtişê fikran ra aver şîyayîşêk vecîyeno. Îngilizkî. Progress comes out of the clash of ideas. Çekuya ma ya peyêne goş. Ma biewnê. Goşê pîrika Hesenî zaf gird ê. Îngilizkî. Hasan's grandmother's ears are very big. Temaşevanê ma yê erjayê, dersa ma no hewte qedîyay. Heta hewteyê bînî bimanê weşey de.